Masuk pasar doa. Ya kena palak, Bang. Yang salah itu yang tidak mau belajar. Ah, betul. Terus yang ngajar siapa, Bang? Yang ngajarin Bang Apoy dan teman-temannya dari Pasar Genjing. Ya ilah, Bang, ribet amat, udah tua masih belajar ngaji. Emang. Oke ya? Mulai besok dimulai. Terima kasih atas waktunya. Yuk lanjutkan lagi, lanjutkan lagi, lanjutkan lagi, lanjutkan lagi, lanjutkan lagi, lanjutkan lagi. Jalu. Aku sing nandang kasmaran. Oh. Terus no, longok ke sana no, sampai biji mata lu copot. Apa? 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 Misi Pak Tur. Awas lu ya. Mata. Mak, jadi istri itu jangan galak-galak. Ingat, Mak Tona itu seorang istri, bukan seorang security. Tutup mulut lu. Jangan ikut campur urusan rumah tangga orang. Saya ikut campur urusan rumah tangganya, Mak. Apa iya yang ada kebalikannya? Mak selalu ikut campur masalah saya. Bu. Diam, nyamber aja kayak petasan. Ya. Pak Tur. Apa? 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 Assalamualaikum, Bule, Mak Tona. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mbak Bebah, calon ponakanku. Lah kok sendirian? Pamannya Mbak Bebah kemana? Paman saya lagi keluar kota, Bule. Iya udah kalau gitu Biba permisi ya, mau masuk dulu. Mak, Ya, Ade, ya, yuk. Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rasain lo. Yusuf keluar kota ngongokin calon bininya. Makanya jadi perempuan rajin berbedak, baca doanya. Siriku, siri kuning, tembakau lopa-lopa, cahayaku putih kuning supaya naik ke muka. Jadi orang laki resep ngeliat muka kita. Serigis. Misi Pak Tur. Oh, dilihat tetangga itu malu, Bu. Lu lihat tetangga tuh, bapak itu yang matanya itu masih Wiwi. Demen kan masih Wiwi? Tidur di luar, jangan di dalam. Loh, Bule? Kenapa tuh, Bule? Bule sakit hati, Nduk. Dada Bule sesek. Rasanya itu kayak di kamar kosan 200 ribuan. Sesek banget. Bule mau ke dokter? Mau. Loh, nanti kenapa-kenapa loh, Bule? Rindu itu obatnya cuman ketemu, Nduk. Kalau Bule tahu Pak Yusuf lagi di luar kota, Bule kan nggak usah perlu nungguin di depan rumah. Terus dandan cantik, pakai bulu mata lah, pakai lipen senip warna ungu lah. Kayak orang nggak ada kerjaan lain, Dok. Bule sakit hati. Nggak usah batin. Harusnya kamu itu ikut prihatin. Nggak usah cengengesan. Perasaan cinta itu tidak untuk ditertawakan, Dok. Guys. Bule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Im, Ini mau ngantar uang gorengan hari ini. Oh. Makasih ya, Im. Iya. Saya langsung aja ya. Nggak minum dulu. Udah, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Kalau ngomong sama Ji Boim manis. Tapi kalau ngomong sama aku judes. Ah, Bapak cari masalah terus. Jangan cemburuan digedein, duit banyakin. Oh, memang masalah udah dari dulu. Wi, bayang ya kalau emak nggak masukin aku ke pesantren, kagak tahu gimana jadinya dah. Orang udah pada tua, tapi kagak gablek agama, kagak ngerti hidup semaunya. Cuma yang alhamdulillah mau tau nggak, mereka pada mau tobat, makanya aku mau bantuin mereka. Enggak, Mas. Cuman aku bisa apa enggak ya? Kalau dipikir-pikir sih nggak tega. Gimana coba bayangin, udah tua, kagak bisa bedain mana yang benar, mana yang salah. Insya Allah, Mas. Bismillah. Hah? Bismillah. Nggak denger? Bismillah, Mas. Oh. Adem banget ya kalau kamu ngomong gitu. Woi. Yang mana? Tahu nih tumben jam segini belum datang. Lagi ada urusan kali dia. Jadi gini aja ya. Gue mau duluan ke sono bareng ke Arto Kampleng. Iya. Ntar kita bilangin Pak Angeh. Iya. Bismillah, Pak. Baik, Pak. Iya, Bang. Siap, Pak Bos. Jangan duluan ya. Assalamualaikum. Hati-hati, Pak. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Salam. Jagain tuh. Siap. Opi, ke Pasar Makmur. Iya, Pak Haji. Airnya udah matang nih. Jadi bikin kopi nggak? Oh, mau dong Kong Haji. Bikinin dua ya. Jangan terlalu manis. Nggak enak Iya. sama cucunya Kong Haji. Masih ngarep loh. Pak Haji, nuansa mana nih? Nggak kelihatan. Oh iya. Nggak tahu, dari tadi belum nongol. Kalau nuansa belum nongol, terus cucunya Kong Haji, Tiara, kemana Kong Haji? Oh, lagi pulang kampung. Oh, pulang kampung. Ngarep.co. Lanjut. Emang ngarep. Bang. Doa, Bang. Masuk pasar doa. Ya kena palak, Bang. Cukup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Apoy. Lu ngomong-ngomong jual koran kagak? Oh, jual Bang, ada. Butuh berapa Bang? Nah, lu adanya berapa? Ini gue bayarin. Oh, siap, siap, siap. Nah, terus kira-kira di sini nih berapa orang yang mau belajar Quran? Oh. Maaf Bang, sebentar.